Krema singsa wanama singsa patimung lai thangnai 5 November krak salni sanja jorao hejamara diblokni bising khobjak hatai kotoro Agartala to khwai thanglai su kholainai borok sonai cruiser malkhung khungsa bo khwaini simi aguli wo passenger tui phaitani wo hatai kotoro khoroksa borong thudai kabu khana thudai kabu mani yagulo bo khari phaimani yagulo saima layai bo main road te khalia hejamara amchani dongor kamini ayang lama kadal sam tongma dikhe bo khar tongthani wo bono kasulai malkhung soksa laikha hini koktuma yagulo patimulo kitangai koktuma thumnai rok saimanai horni bisingo thana chai toklai phiaba thanglai liya phungai koktuma thumnai rok patimung thayo thangma bai kubui patimuno nugui phaikya hakina patimung thayo kebono nukbuya gari boksa soksa jak nugui phaikya hakina sidai mohanpur PSO phaiei koktuma thumnai rok patimuno kitangai sukrubui saimanani nailai thari wo koktuma thumnai rok nabo police nai mothangrok on camera nukjagai borok sana nailia phiaba borok off camera borok camera unukjagi awikhe borok patimung kubuino je khanamani obono hini borok gosiro horgasini koktuma thumnai rokni phasingo police nai mothangrok borok khukbai thang sayapano jeng patimungno kubu hinino wansuk laika tangai bo main road ti khaira oi bo tamni lama katal sam tongma dikhe bo khana nangkha bo thudai kabumani bagino bo kharkna hini singbo wansuk laika silaika saima laika malkhungni number rangkha TR01D 3665 a patimung thayo thangai sing patimungna kitingai ke khoroksa sungna sungna bo phiaba patimung thayo singmani liya gari buksa soksa jak singmani kha koktuma thumnai rok malkhung soksa jak mani logi logino patimung thayo police nai mothangrok bo thangai sogoijak phiaba soksa nai sabono malkhung soksa kahini rom to businai patimung thayo kebono manai liya majara sabono bersenai sabo phai soksa phaikya abro kebo serikliya police nai mothangrok thangai nogoikha gari buksa soksa jak gari simini soksa jak borok bo patimung thayo nogoikha